Tugite na mbere, ntere ingi ni ati mulwamiri wa IEBC kauntine ya Tharaka Nithi nalikithitie kwambiriria kunyagua kwa mathaga ya kumbithia akari kwithira bagiciandikithia ya ringi kura. Augite inya cukuru ya Chuka University na ya Tharaka University ikethira igiikwa metha ya IEBC kenda kumbithia gwiciandikithia bwa aritwa batikwithira bagiukuma nkarama inene ya buria tutaririe mwandiki wetu wa ndeto kuma ntere Martin Mugambi. Macini cia kwandikithia kura 52 ici ikanenkanirwa ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kagita aka kiri wandikithia bwa kura. Tutakuwa na mashine katika eneo bunge zote na katika wodi zote. Na pili, tutakuwa na mashine katika Huduma Centers ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wote wanapata nafasi ya kuweza kusajiliwa kama wapiga kura. Akiaria na andiki ba ndeto, murugamiri wa IEBC kaunti ya Tharaka Nithi Mohamed Raka ariuga macini ino ikagaigwa ara Chuka Igamba Ng'ombe ikathi na macini 18 gicigo mbunge kia Mara na Tharaka kithi na macini 17 gwa gicigo mbunge. Labda kugusia kidogo, tumeweza kupata kusajili watu wapiga kura 3,185 hadi jana katika mpangilio wa continuous voter registration. Lakini kwa wakati huu ambayo tunaanza leo, under CVR, tunatarajia kuafikia wapiga kura 26,450. Hiyo ndio target yetu, target ambayo tunataka kuafikia katika mwezi huu mmoja. Raka augite University ya Chuka na iria Tharaka ikanenkerwa macini wa ciiri wa university. Ara macini imwe ikathi mbari cia Chogoria nontu bwa korenji na nkinya University ya Chogoria. Tuweze kuchukua advantage ama tuchukue nafasi hii kwa sababu tumeweza kupeleka mashini hadi eneo bunge zote na katika wodi zote, ili iweze kuwa karibu, to take services closer to the people, to the wananchi, kupeleka huduma karibu na wananchi. Na wakati huu itakuwa ni muda wa mwezi mmoja ama siku 30, na Akirikiria augite wandikithia bujeru bura buthiite na mbere kiri University ya Chuka, tayari bandikithitie kura nkuruki ya 900 kwa biumia biiri ndi. Success ya voter registration haitegemei tume peke yake. Ningependa kuwahimiza wananchi wote na hasa wale washikadau katika mchakato huu wa kura kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafikia watu wote ili waweze kuchukua nafasi hii, maana tumeweza kupeleka mashine karibu na wananchi. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Martin Mugambi.